Wid tid i d-yettwalin TQ5, mazal-aɣ nettkemmil akkaki tisgilin-nneɣ, ad nettawi udmawen n tsekla taqbaylit. Akka i wen-d-qqareɣ yal tikkelt, d ayen yessefraḥen acku Iqbayliyen taggara-agi, ladɣa ilmeẓyen, ṭṭuqqten wigad i yettarun akkaki, ama d ungalen, ama d tullisin, ama d tineqqisin neɣ les fables, d wayen nniḍen. Ihi, tura ad nruḥ ɣer yiwen n wudem gar udmawen akkaki i yessefraḥen. Waki d amedyaz, d aneggal s tutlayt n teqbaylit-nneɣ, d Fahim Mesɛudan. Fahim Mesɛudan n taddart Igersafen. Yesɛa yakan akkaki yiwen n wungal, aki asenqed-ines igerrez mliḥ mliḥ, yesɛa une bonne critique akken qqaren s tefransist, Anza. Tura aseggas-a atan yessufeɣ-d, ur neqqar ara d ungal, ad nini d tunqist, d tanfust, c'est une fable, neɣ ma nezmer ad s-nsemmi d ungal i warrac, yekcem di talɣa, am win neqqar, tasekla ilmeẓyen, littérature jeunesse, waki isem-is Iziɣ deg yibeggi n teẓgi. Nruḥ ad nawi ameslay s telqayt fell-as d wayen nniḍen. Ad s-iniɣ i Fahim Mesɛudan, azul fell-ak a Fahim. Azul fell-ak a Dda Racid. Atan ihi Fahim ijelleb seg wungal ɣer igerdan, d ayen igerrzen mliḥ mliḥ, acku nwala taggara-agi arrac imecṭaḥ neɣ igerdan xuṣṣen aṭas, ctaqen ad ɣren akkaki s teqbaylit, s tutlayt-nsen, akkaki idlisen, des histoires illustrées akken i xeddmen yakk leǧnas, tutlayin nniḍen. Ihi atan taggara-agi walaɣ am keččini, am Kamal Ben Ṭaḥa, d wigad i ken-icban, atan tfehmem tamsalt-agi, atan truḥ ad tanni-agi. Qbel ad nruḥ ad nawi iwacu txedmeḍ annect-agi, a wi yufan ad ɣ-d-tiniḍ d anwa-t Fahim Mesɛudan, wigad ur k-nessin ara. Oui, Fahim Mesɛudan, yiwen akka ilemẓi i yettarun s tutlayt-is, s teqbaylit. Di 2013 suffɣeɣ-d ammud n yisefra-inu amezwaru umi semmaɣ Tiyersi. Aseggas wayeḍ rniɣ suffɣeɣ-d adlis nniḍen umi semmaɣ Timsirin n ddunit. D tineqqisin akked tullisin, yella wacu d-ḥawceɣ si tgemmi-nneɣ, yella wacu i yi-d-ḥkan wiyaḍ, uriɣ-t s teqbaylit. Syenna, di 2016 wwiɣ-d diɣ ungal Anza. Di syenna, 2017, rniɣ-d adlis nniḍen iwumi semmaɣ Izlan n tlawin n taddart-nneɣ. Ruḥeɣ qerbeɣ ɣer tlawin, ɣer temɣarin, anda jemɛeɣ-d izlan, icewwiqen, amek i ttawin tislit, amek i ttcewwiqen di lmerḥumat, d waṭas nniḍen. Di syenna, 2019, rniɣ-d, kecmeɣ ciṭuḥ dagi deg igerdan, syagi bdiɣ kecmeɣ ciṭuḥ tira i igerdan neɣ i yilmeẓyen. Uriɣ-d adlis umi semmaɣ Iziran n temẓi, d iḍrisen, d tineqqisin, d tullisin i yilmeẓyen neɣ i yigerdan, dɣa widak yeqqaren, ma d-tiniḍ inelmaden neɣ wid yeqqaren ama di tesnawit, ama deg uɣerbaz alemmas, ama ulamma deg uɣerbaz amezwaru. Aseggas-agi atan ifuk. Rniɣ-d tanfust, neɣ ad s-nsemmi, ahat nezmer ad s-nsemmi ungal, nezmer ad s-nsemmi tadyant, nezmer ad s-nsemmi taḥkayt i warrac, igerdan, azwel-is am akka d-tenniḍ, Izir, d isem n uqcic-nni s daxel n teqsiṭ, Izir deg urebbi n teẓgi, i d-ssufɣeɣ di teẓrigin n Ɛeccab, dɣa aseggas-agi. Tanemmirt ɣef tḥawact-agi, ɣef wayen i txedmeḍ, d ayen yessefraḥen aṭas, aṭas. Aseqsi i t-id-nniɣ di tazwara, a wi yufan ad d-tiniḍ d acu i yewwin Fahim Mesɛudan ad iruḥ ɣer tsekla n yigerdan neɣ n yilmeẓyen, ma nezmer ad s-nsemmi akka aussi, pour faire le calque avec la littérature jeunesse. Ma yehwa-yak, déjà d annar i ixuṣṣen di tira. D ilem wannar-agi n tira i yigerdan. Ɛerḍeɣ ad d-fkeɣ akka ciṭuḥ, ama d iḍrisen, ama d ungal, ad nwali l'écho, amek ara d-yuɣal ṣṣut, neɣ amek ara d-yuɣal wawal sɣur wid ara t-yeɣren. D ilem i yi-ǧǧan, yeɛni, ruḥeɣ ɣer wannect-agi, nniɣ-as ad jerrbeɣ, ad fkeɣ tirmit-iw deg uḥric-agi i yigerdan. Imi diɣen dik nekkini, mi lliɣ d aselmad, asmi lliɣ di tmurt, walaɣ igerdan amek, igerdan sɣarayeɣ, walaɣ amek i sɛan leḥrara akken ad issinen. Bɣiɣ ad d-aruɣ s teqbaylit i warrac, s umawal, yeɛni, axfifan, afsasan, asehlan diɣen tik i tɣuri. Tanemmirt-ik, tajmilt-ik, u daɣen nessaram aṭas n yilemẓiyen, imyura i k-yecbun, ad ruḥen s annar-agi, yerna mačči d ayen i iweɛren, d ayen i isehlen. D asefreḥ kan ad nessefreḥ arraw n dderya-nneɣ, akken ula atan twalaḍ, Fahim, ula tasbeddit Tiregwa tettak tabɣest i wanect-agi, acku terna-d yiwen n warraz aseggas-a, arraz n Ṭawes Ɛemruc, ilmend n wanect-agi kan. Ahat ad tettekkiḍ deg-s, a Fahim. D ayen yessefraḥen, arraz-agi i d-ternam akkagini, d ayen ay yesbeɣsen, yeɛni, amaru. Ad ttekkiɣ, akken qqaren akken, s 10 d ifassen. Imi tikkin-iw ahat ad d-tili bac akken ad yettwissin, ad yettwassen umahil-inu, ama d tira-inu i yigerdan. Donc aṭas ur yeẓran ara, imi d-tbedreḍ, yeɛni, Kamal Ben Ṭaḥa, aṭas ur yeẓran ara belli llant tesfifin n wunuɣen, llan tira i warrac. Dɣa xerṣum akka, ad teffeɣ teɣri, dɣa seg usmel-nwen neɣ si temzizzelt-agi d-theggam akka. Tanemmirt a Fahim. Tura, Kamal Ben Ṭaḥa, ad nuɣal ɣur-s s tedwilt yid-s, daɣen ad d-ihḍer akk ɣef wayen ixeddem, axaṭer akken i neqqar s tefransist, le précurseur, gar, d amezwaru ahat i iruḥen s annar-agi n tsekla i yilmeẓyen, s wudem akka n unuɣen, tisfifin n unuɣen, bande dessinée, u ad d-yili umeslay yid-s. Tura ad d-uɣaleɣ ɣur-k a Fahim. Wi yufan tura, axaṭer teḥkiḍ-d akk acu i txedmeḍ, acu turiḍ, wi yufan tura ad d-tiniḍ d acu-ten isenfaren ad tesɛuḍ ar zdat. Isenfaren, ma neqqim deg uḥric igerdan, sɛiɣ adlis n wuraren, dɣa ilmend igerdan, d uraren s tugniwin, igerdan akken ad lemden amawal, dɣa igerdan neɣ dderya n yiminigen, wid yettilin dagi di Fransa, neɣ di Marikan, neɣ di Lkanada. Aṭak, imi ara tesdakleḍ tugna akked wawal, yezmer ugrud ad yeṭṭef awal-nni ɣef zik lḥal. Wagi d asenfar gar isenfaren-iw. Ma neqqim diɣ deg igerdan, ttheggiɣ diɣen tik aḍebsi n tezlatin, neɣ ma nezmer ad nsemmi les comptines pour enfants. Igerdan, tizlatin, neɣ tizuzunin, neɣ amek ara sent-nsemmi. Wagi yebɛed ciṭuḥ, ahat sya ara nebdu, neɣ ahat yezmer ad yewjed. Imi ad nuɣal armi d awal amezwaru, imi annar d ilem, neɛreḍ akka ad nennal ayen nniḍen, xerṣum igerdan. Ayen i iqerben d ungal wis sin, d ungal-inu wis sin, ara d-yeffɣen ahat taggara n yennayer neɣ tazwara n furar. Ur yettɛeṭṭil ara normalement, ahat. Atan, ruḥ kemmel, kemmel a Fahim. Isenfaren meḥsub d aya. Après, yella wayen yellan, meɛna didac, didac kan. S tidet, atan nefka-yawen-d akkaki, Fahim Sɛudan, asali yessefraḥen d akken yettheggi ungal-is wis sin, ad d-iffɣen akkaki di tazwara useggas-agi amaynut i d-itteddun, 2971 neɣ 2020, d ayen yessefraḥen. Ad tekfuɣ kan yid-k, a Fahim, a wi yufan ad tefkeḍ d acu tmuɣli n umaru yecban Fahim Mesɛudan ɣef tsekla taqbaylit, ad tgeḍ tamawt, akken nger tamawt, d ayen yessefraḥen iseggasen akka yezrin, aṭas ṭṭuqten wigad i yettarun. Tasekla taqbaylit, d zzux kan ara nzux, ama s imyura-nneɣ, ama s tmyura-nneɣ, ilmeẓyen d telmeẓyin. D ayen yessefraḥen, ma akka d-tenniḍ akka, qwan imura, ass-agi adlis yeqwa, ttekkaren-d ixulaf, ttawin-d tiktiwin yelhan, ttawin-d iɣaniben nniḍen. Tidet kan d ayen yessefraḥen. Zik akka, bac ad tafeḍ adlis s teqbaylit yuɛer, mi tura ma tkecmeḍ ar tnedlist, ad tɛawdeḍ anaw ara d-tawiḍ. Qwant diɣen ṭuqqtent tullas neɣ tlawin yettarun, d ayen yessefraḥen, imi tameṭṭut tger-d aḍar, tger-d asurif ar tsekla, ar tira, d ayen yessefraḥen. Akka, s tidet, nenna-t-id ula d nekkni, ṭuqqtent tlawin, d ayen yessefraḥen, u anda yili tlawin, ama deg yal aḥric n tudert, deg umennuɣ asertan, d tmenɣest, di tira, anda yili tlawin, ḥaca ayen yelhan ad d-yasen, akkaki, aql-aɣ nefreḥ s wannect-agi. Tura, a Fahim, ixuṣ kan, tura wi yufan ad d-tiniḍ, ɣur-k keččini, est-ce que imeɣriyen llan, wigad yeqqaren, ṭuqqten yedlisen, akka i t-id-tenniḍ, akka i t-id-nenna, maca wissen imeɣriyen ma llan akkaki, ma llan neɣ ala? Tura taqbaylit neɣ tamaziɣt neɣ amek ara s-nsemmi wedlis-agi n tura nneɣ, meḥsub, yella wedlis, neɣ yella wadlis s ṭṭaqa, s tuget, imeɣriyen, ma xuṣṣen imeɣriyen, ma yehwa-yak, mačči d nutni, ugur mačči d imeɣri. Axaṭer aṭas imi ur tettunefk ara tegnit akken ad ɣren ama tamaziɣt bac ad issinen xerṣum isekkilen-nni ad ten-id-ɣren, meḥsub yettaɛrasen. Alors, ugur ciṭuḥ d annect-agi. Wamma la volonté tella, lebɣi yella. Imi yella lebɣi yeshel. Meɛna, sya ar zdat, nekk umneɣ s tasuta-agi d-yettekkaren akka, ilmeẓyen-agi, kecmen s aɣerbaz, ɣran tamaziɣt, ɣran taqbaylit, ssnen-tt, ad d-afen idlisen, d tasuta-agi ara yesselḥun adlis, ɣef wakken walaɣ. Wamma tasuta ad neṭṭef akka timita-iw nekki neɣ timita imawlan-iw nekki, ur sɛan ara akkagi abrid akken ad ɣren aḍris. Ur sɛan ara ṭṭbiɛa, axaṭer yettaɛrasen. Xas ad ɣren adlis, xas ad t-id-aɣen, meɛna ur t-ɣaren ara, ad ɣren snat, tlata, rebɛa isebtaren, ad ḥebsen. Ugur nekk cukkteɣ-t d aya. Wamma imeɣriyen llan, lebɣi yella, meɛna ur sen-tettunefk ara, d abrid i sen-yettunefken ara. Meɛna sya ar zdat yella usirem. Yella aṭas, aṭas usirem. Aɣerbaz d axxam n tmusni, d axxam d-yettrebbin tisutiwin, d axxam n tafat yettemmalen iberdan, d axxam-ik wis sin, deg-i ara tlemdeḍ tussna. Leqraya d tafat yettemmalen iberdan, d aɛwin n tudert, d aɣerbaz i d-yessufuɣen imusnawen imeqqranen di tussna, i d-yessufuɣen imura imeqqranen di tsekla, i d-yessufuɣen imejjayen imeqqranen di tujjya. Aselmad-ik d baba-k wis sin, taselmadt d yemma-k tis snat, inelmaden d atmaten-ik, tinelmadin d yessetma-k. Anemhal d jeddi-k, yettɛassa ɣef inelmaden n uɣerbaz s umata. Tafekka n wemdan akken ad tegmu, ilaq-as tagulla. Allaɣ n wemdan akken ad yefti, ilaq-as ula d netta ad yečč. Tagulla yessegmuyen allaɣ d taɣuri, d tamusni. Tella tmusni ara d-tawiḍ deg uɣerbaz s temsirin ara k-d-yefk uselmad-ik akked tselmadt-ik. Tella daɣen tɣuri n yedlisen di yal taɣult, taɣuri n yiɣmisen, n tesɣunin, n yimagraden, n tezrawin. Yettban-d umgarad ameqqran gar umdan yeɣran d win ur neɣri ara. Amdan yeɣran yezmer ad yaru, yezmer ad d-iɣer ayen yuran, yezmer ad d-yesɣer tibratin weḥd-s, yezmer ad tent-yaru mebla ma inuda ɣef win ara s-tt-yarun neɣ ara s-tt-id-yesseɣren. Yezmer ad iɛemmer lekwaɣeḍ ara s-d-yettwaznen. Yezmer ad iɣer iḍrisen, aɣmis, ad yefhem weḥd-s ayen yellan d isallen. yezmer ad d-iɣer akk ayen yettwarun, mebla ma yuḥwaǧ yiwen akken ad as-d-yessefhem. Ma d amdan ur neɣri ara, tezga teṭṭef-it tmara ar widen yeɣran. Yezga yeɛreq di ddunit, yal mi ara tcudd taluft ar lekwaɣeḍ d wayen akk icudden ɣer tira d tɣuri. Ɣef waya, leqraya telha, ḥṣu belli ur tesɛi ara leɛmer. Tamusni werǧin tugi yiwen, ilaq kan amdan ad inadi fell-as. Mačči d nettat ara d-yasen ar ɣur-k. Amdan yezmer ad inadi ɣef tmusni kra ara tekk ddunit-is. Yal ass yezmer ad yelmed kra. Akken yezmer ad yelmed, i yezmer ad yesselmed i wiyaḍ ayen yessen ula d netta, ad yefk tamusni-ines akken i as-tt-id-fkan wiyaḍ. Ur nkeffu ara tadiwennit-agi, nekk d Fahim Sɛudan, bla ma uɣaleɣ-d alamma d tazlit-nni yecna Zeddak Mulud, anaẓur ameqqran akked ulemẓi yessefraḥen akkaki, Kidim. Newwi-d tadiwennit ɣef annect-agi yid-sen di sin, nenna-t-id, twalam belli imeslayen n tezlit d Fahim Sɛudan, nenna-wen belli ad nuɣal ɣur-s, ahat, atan, ad nseqsi Fahim, amek akka i k-d-tusa tekti, neɣ ur d-tusa tekti, wakken ad txedmem akkaki, un travail collectif, akken xas s tefransist, i wakken ad tsuɣem tazlit-agi. Cukkteɣ yeḥka-t-id, yeɛni, mmi-s n Ḥmiduc Keddim, meɛna, tikti tusa-d sɣur-s, ulamma nekk yid-s nemyussan, d nekk i s-yettarun imeslayen, i tezlatin-is. Nemyussan asmi d-wwḍeɣ dɣa ɣer dagini, ddurt tamezwarut ideg i nemyussan, akken k-id-sserseɣ iḍarren-iw nemlal. Dɣa, nebda akkenni, walaɣ-t yesɛa leḥrara ad yecnu, yebɣa ad yecnu akkenni. Xuṣṣen-t imeslayen, nniɣ-as ma tebɣiḍ ad k-aruɣ, ma yella acu k-iɛeǧben, rbeḥ a tafat, ma ulac, nemyussan. Dɣa syin imir ma yehwa-yak i d-yebda, nura aṭas n tezlatin. D aqcic i yesɛan leḥrara, yeqfez, ḥercen ilmeẓyen tura. Asmi i yi-d-yessurter tagi, akked d ucennay ameqqran Zeddak, iwumi ssawaḍeɣ sslam di sin yid-sen, ama d Karim, ama d Zeddak. Yenna-d, isawel-iyi-d akka am lɛadda, nemlal, yenna-yak, voilà, sɛiɣ tameɣra, dagi yakan di Marseille, netta akked Zeddak. Yenna-yak ɛerḍen-iyi ad cnuɣ yid-s, am akken tt-id-yeḥka netta. Yenna-yak acu tenniḍ ad nexdem tizlit? Nniɣ-as, d ḥaǧa lɛali, ḥaǧa lɛali, aṭerk, snat n tsutiwin ara yemlilen ɣef yiwen n yiswi, d lḥaǧa lɛali. Imi d-rniɣ nekk di tlemmast, nezmer ad d-nini tlata n tsutiwin i ara yemlilen deg yiwet n tezlit, nniɣ-as d ayen igerrzen, d tikti lɛali. Dɣa yefka-yi-d akken ṛṛay-is, amek i yebɣa ad tili tezlit, nniɣ-as eǧǧ-iyi ad xemmemeɣ ciṭuḥ, ad s-d-afeɣ, ahat ad s-d-afeɣ ayen. Ufiɣ-as-d akka i tella tebna, i tebna tezlit. Netta s-yenna imir iceggeɛ-it i Zeddak. Zeddak yeɛǧeb-as usefru, dɣa d ayen imir necna-tt. Nwala ansayen ttruḥun, widak i yeṭṭfen tajaddit, s iḍarren yeqqel uqelmun, ini-d tama d targit. Nuki-d lehjna-k ay ul, nufa-d kulci ibeddel, ayen akk llan d azamul, di tmurt-nneɣ yettwagdel. Xas ma yettwagdel, laṣel ad yeqqim d laṣel, ayen llan d tajaddit, ad yeqqim d taqbaylit. Ilaq ad neḥrez lsas, deg ufus-nneɣ ay d-teqqim. Ilaq ad nesɛu tissas, gma-tneɣ ur t-neddeqqim. Yella, yella, yella usirem. Yella, yella, yella usirem. Yella, yella, yella usirem. Skud nella mazal asirem. Skud tellam, mazal asirem. D ayen yelhan, aṭak d afus, d annect-agi teḥwaǧ teqbaylit ma yehwa-yak, d tuṭṭfa n wafus. Wa ad yettak i wa asafu iceɛlen akken ur ixett ara. Tidet, akka i t-id-nniɣ di tezgilt-nni, d ulaqrar, axaṭer icennayen imeqqranen n umaḍal, ad ten-tafeḍ toujours un travail collectif ay yettilin dinna, ama win ad d-ifken tamedyazt, win ad d-ifken aẓawan, win ad d-ifken ṣṣut. D ayen yessefraḥen ihi, un travail-agi n tcemlit gar-awen di tlata. Tura, wi yufan ad ɣ-d-tiniḍ asentel n tezlit d acu-t, u anwa mi d-tusa tikti tamezwarut ɣef usentel? Tikti, nekki, imi i d-yenna, xemmemeɣ direct, xemmemeɣ srid ar wannect-agi, nniɣ-as ad xemmeɣ asentel n yiwen umdan d ameqqran, imi d Zeddak, yessen taqbaylit, d aḥeddad n wawal, ilaq imeslayen ad d-ɣlin ɣer weswir n Zeddak quand même, meḥsub mačči d aḍris neɣ d asefru ara yilin seddaw weswir, yeɛni, n Zeddak. Ɛerḍeɣ ad iliɣ di tlemmast diɣen tig. Axaṭer kimi Karim icennu i yilmeẓyen, sina imir tusa-d akkagi, yewɛer-iyi ciṭuḥ imeslayen, axaṭer akked Zeddak ara txedmeḍ, mačči weḥd-k, gar snat n tsutiwin, ilaq ara ad nessexdem imeslayen i iqewwan akken mliḥ mliḥ, u ilaq ara diɣen tig ad nerr akk asefru-nni d ulac. Dɣa nufa-yas-d le juste milieu, teffeɣ-d tezlit akkenni. D amdan ameqqran, d aqcic neɣ d ilemẓi i ikukran, yettwali aṭas n leḥwayeǧ, aṭas n tɣawsiwin ttbeddilent di tmurt. Mi am lɛebd-nni ameqqran s la sagesse-ines, s l'expérience-ines, yettmal-as abrid, yeṭṭef-as afus, voilà, yenna-yas ur tqelliq ara. Ulamma akk ad d-nebder akk asefru-nni, nezmer ad d-nekcem aṭas isentalen i yellan deg usefru-nni. Aṭas, aṭas, yeɛni, les situations i yellan. Ama d timetti, ama d tasertit, ama d ayen nniḍen i ɣ-d-ikeččmen, ma nezmer ad s-nsemmi akka ddin-agi ajdid, imi ara d-nini nettwali leɛwayed ttruḥun, widak yeṭṭfen tajaddit. Voilà. Meɛna di taggara yella usirem, yenna-t-id, meslayeɣ-d diɣen tik ɣef, deg usefru, di tseddart taneggarut, anda mi d-yenna Zeddak gma-tneɣ ur t-nettdeqqim, meḥsub ilaq ad nekkes ciṭuḥ-agi, la critique-agi, rregmat-agi n way gar-aneɣ, d ayagi meḥsub diɣen tik i ɣ-yettaǧǧan ur nettaẓ ara ar zdat. Axaṭer gma-tneɣ akken yebɣu yili, xas yessexṣar, d afus ara s-neṭṭef. Yessexṣar, meɛna tikwal yella d asḥissef ameqqran imi ara nettwali, yeɛni, nettemyergam way gar-aneɣ deg uksum-nneɣ i nsett. Yerna tikwal, a Fahim, ɣef ulac, nettemyergam ɣef ulac, yeɛni. Ɣef ulac, am akken ur nqebbel ara yiwen ad yili, ilaq ad yili toujours yiwen akken i nettxemmim akken i netta, xaṭi, aql-ak-id kečč di tmurt deg yinig i tettiliḍ, nekk diɣ deg yinig i ttiliɣ, ttwaliɣ timura-agi amek i ttxemmiment, lɣaci-ines amek i ttxemmimen, amek i ttwalin, kul yiwen s tmuɣli-ines, ttemqadaren, yella la critique, ttemyenqaden lɣaci, meɛna ttemyenqaden akken ad aẓen ar zdat. Mačči akken ad ttruẓen iman-nsen. Surtout nekkni, imi yewwi-d ad nemyuṭṭaf afus, axaṭer ma nemyuṭṭaf ara afus, ciṭuḥ-agi i ɣ-d-yeqqimen akkagi, ɛussen-t-id akk yakan, ama d tameslayt, ma yehwa-yak ma nekcem tura di tmeslayt, imi s-yenna, ukiɣ-d a lhejna-k ay ul, ufiɣ-d kulci ibeddel. Ayen akk yellan d azamul di tmurt-nneɣ yettwagdel. Di tmurt-nneɣ yuɣal kullec yettwagdel. Interdit. C'est, voilà, c'est, d ayagi, d asḥissef ameqqran. Ɣef ayagi, gma-tneɣ awufan, xas yeɣleḍ, xas yella leɛqel d lmeɛqul, am akken xeddmen at zik, axaṭer taqbaylit-agi, ma mačči akkagi, la ara ɣ-yawi wasif d asawen. Akka, akka, d tagi d tilawt. D ulaqrar, nekkini umneɣ a Fahim belli tasuta tamaynut i d-itteddun ad tbeddel tikti, axaṭer aql-aɣ tleḥḥu d lweqt, akka i d-tenniḍ, tefhem, ɣas ulamma di tmurt i tella, tefhem amek i leḥḥunt temsal, amek i leḥḥun iɣerfan, u amek i leḥḥunt tmura. Ma d nekkni, akka i d-tenniḍ, yettidiren akka di berra n tmurt taqbaylit, d tirmit-nneɣ ad nernu sya ɣer zdat, ad nekcem akk tamurt taqbaylit, i wakken ad nefk tirmit-nneɣ, akked ad nexdem d ilemẓiyen-agi i ifehmen timsal seg uẓeṭṭa n tmetti, wa ttwalin akk amek i leḥḥun leǧnas, i wakken ad nexdem, ad neččemmer iɣallen-nneɣ akken ma nella, i wakken ad d-nsali tamurt taqbaylit, neɣ akka? Yella usirem, non? Asirem yella. Nɛak-id nezwar, nɛedda-d deg wawal zgelli ɣef tsekla. Arrac d-yettnekkaren ass-agi, nettwali-ten amek i ttɛaraḍen ad arun, nettwali ilmeẓyen, d ilmeẓyen mliḥ, mliḥ, ttarun ama d tamedyazt, ama d iḍrisen. D ayen yessefraḥen. Azekka n teqbaylit yessefraḥ. Nessaram, nessaram, akka kan i yusa ɣer taggara. Fahim, ma wi ad d-tiniḍ awal-ik aneggaru uqbel ad nekfu tadwinit-agi yid-k. Ad k-iniɣ tanemmirt a Dda Racid imi i d-terriḍ ar ɣur-i, d ayen i yi-yesferḥen. Nemlal acḥal d tikkelt, ass-agi atan nemlal di tedwilt, d ayen yessefraḥen. Yeɛni ferḥeɣ imi k-walaɣ, imi tiliẓri-nwen terra lmendad-is ar tsekla, d ayen yessefraḥen, axaṭer d aḥric i ttettun medden. Ulamma tasekla tella gar-aneɣ, tlul-d gar-aneɣ, d ayen yessefraḥen aṭas, aṭas, ama s tiddukla Tiregwa, tasbeddit takanadit, ideg i tqeddcem, deg wayen tqeddcem, ama dagi d tiliẓri, d tidet kan d ayen yessefraḥen, iɛǧeb-iyi lḥal, ntabaɛ tidwilin i txeddmem, ama d tidwilin n tsertit, ama d tidwilin n tsekla, d ayagi i tuḥwaǧ teqbaylit. D arraw-is, arraw-is atan bedden s idis-is. Tanemmirt a Fahim, akka kan i d-nusa taggara, nessaram yeɛjeb-iken tadwilt-agi newwi nekk d Fahim Mesɛudan, mazal udmawen nniḍen n tsekla taqbaylit ad d-yasen ar zdat, isya nemlil d wudem nniḍen, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.